Башҡорт халҡының ғәҙәтенә кергән үҙенең тамырын 7 быуынға ҡәҙәр белергә һәм шушы быуын кешеләр белән туғанлашып, дуҫ иттереп йәшәргә. Шушы ғәмәлне тормошҡа ашырым дип, мин дә үҙемдең тамырларны эҙләп, республикаға да, Уфаға, архивҡа барып, архив материалларын да соҡоноп, үҙебеҙҙең затны, Гирей затын эҙләп табып, 13-нче быуынға ҡәҙәр үҙемдең ата-бабаларымның тормошо белән танышып, үҙемдең шәжәрәмне төҙөҙөм. Шунан һуң республикада конкурсҡа барып, за доскональное изучение своей родословной дип, унда миңа диплом, 3-нче дәрәжәләге диплом бирҙеләр. Монысына рәхмәт үҙемдең эшемне дәрәжәләгән өсөн. Беҙҙең зат, Гәрәй заты, беҙҙең тирә-яҡта бик күп ауылларҙа таралғандар алар. Бигерәк тә ныҡ иттереп Иҫке Әткүл тигән ауылда күбесе йәшәй ине, әммә ләкин зона затоплениеға эләгә дип ул ауылны күсерҙеләр. Бик унда әкәмәт күп ине халыҡ, беҙҙең туғандашлар. Үҙемдең зат буйынса шуны әйтәм, беҙҙең зат, Гәрәй заты ул ваҡыты белән бик батыр зат та булған. Сөнки минең ата-бабамларҙан пра-пра-прадед була инде, Морат Хужа сын Зангеров, Мусагитов 1812 йылғы Ватан һуғышында башҡорт атлылары белән бергәләшеп, аның зауряд хорунжий булған званиесы, Парижға ҡәҙәр барып етеп, Парижда үҙенең атын эшереп, ҡайтҡан ваҡытта 2 көмөш медаль алып, берсе аның за взятие Парижа, икенсеһе память Отечественной войны 12 года, 2 медале булған. Шулай иттереп, аның балалары үрсеп китеп, хәҙер менә мин үҙемдең шушы архив белешмәләренә таянып, үҙемдең шәжәрәмне тағы киңәйттем. Менә шушында тора ул. Киләсәктә шуны теләйем инде, беҙҙең затта булған кешеләр үҙенең тамырын, шәжәрәсен онотмаһыннар. Шушы үҙебеҙҙең ата-бабалар рухында балаларын, оноҡларын тәрбиәләп, матур иттереп, илебеҙҙе, туған яғыбыҙҙы ярата торған балалар үҫтереүҙәрен теләп ҡалыр инем.